Awˬ viˉ awˬ nyi le, yaꞈ nyi htawˇ liꞈ shawˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve le. Awˬ lawn k'o, Htaiˇ hk'aw kaꞈ k'oˆ leh Laˇ huˍ hk'aw kaꞈ k'oˆ ve cawˬ ve htaꞈ pa taw, Htaiˇ hk'aw teˇ g'aˇ k'oˆ k'ai peuˬ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ maˇ k'awꞈ k'oˆ hpu laˇ ve htaꞈ pa taw, Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ k'o Htaiˇ hk'aw maˇ na g'a kaꞈ cawˬ ve le. Awˬ viˉ awˬ nyi le, liꞈ shawˍ ve le. Aˬ laˬ hk'e kaꞈ maˇ g'a-oˬ le. Aˬ laˬ hk'e kaꞈ maˇ g'a-oˬ meh g'a-oˬ ve naˍ, g'a naˍ aˉ g'a shiˍ ve naˍ le. G'a-oˬ ve le, g'a-oˬ, g'a-oˬ ve le, aˬ laˬ hk'e kaꞈ maˇ g'a-oˬ ve naˉ, shawˍ hpaˍ-oˬ ve naˉ le. Awˬ baiˉ g'a-oˬ ve le. Luꞈ hkaˆ tuˬ ve, te tuˬ, chi hkaˆ tuˬ ve awˬ baiˉ g'a-oˬ ve le. Aˬ laˬ hk'e kaꞈ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ g'a-oˬ ve naˉ, aˬ laˬ hk'e kaꞈ maˇ g'a k'oˆ ve chi bawˬ maˇ g'a ve maˇ heˆ le. Aˬ laˬ hk'e kaꞈ maˇ g'a k'oˆ ve chi bawˬ g'a-oˬ ve naˉ, g'a-oˬ leh aˬ laˬ hk'e kaꞈ maˇ g'a-oˬ ve ceh naˉ le. A lo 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 hk'a dehꞈ yoˬ ve yoˬ le. Liꞈ bvuhꞈ ve tawˇ caˍ paˍ chaw maˇ g'a lo maˇ le. Hkuˇ chi awˬ venˇ laˇ le. Awˬ venˇ laˇ le. 50 naˇ htiˇ piˇ laˇ k'o maˇ le, 50 naˇ htiˇ. 50 naˇ htiˇ ve awˬ hk'aw lo chi caˍ paˍ chaw k'o shu chi 10 naˇ htiˇ leh 30 naˇ htiˇ hk'e ceh tiˉ yehˇ k'o maˇ le. Shu liꞈ, yawˇ ve liꞈ leh le hk'a sha sha suhˍ ve leh, ngaˬ chi 50 naˇ htiˇ kaꞈ aˬ laˬ hk'e kaꞈ maˇ lawꞈ k'o maˇ le, liꞈ bvuhꞈ ve teˇ k'o. Shu awˬ leh meuˇ peuˬ ve le, liꞈ bvuhꞈ ve. Aˬ laˬ hk'e kaꞈ maˇ g'a-oˬ le. Teˇ lawˬ hk'aˇ nehˆ ve awˬ hk'aw lo chi 60 hk'aˇ nehˆ awˬ hk'aw lo g'a taˆ e tcuh piˇ lawˬ maˇ le. Hk'e k'o 60, hk'e k'o awˬ hk'awˆ e ceh hpiˆ hpehꞈ ve k'o maˇ. Ngaˬ chi awˬ hk'awˆ hpiˆ ve k'o maˇ, awˬ hk'awˆ. Ngaˬ hk'awˆ hpiˆ teˇ k'o, ceh a ve yoˬ le, teˇ hk'awˆ e teˇ ca le. Cawˇ daꞈ e k'o maˇ le, awˬ hk'awˆ e hpiˆ leh, k'oˆ leh, aˬ laˬ hk'e ce-oˬ hk'e hk'e naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ g'a-oˬ hpaˍ-oˬ law. Caˍ paˍ chaw k'o ve le, yaˇ paˍ chi ve liꞈ shawˍ ve mvuh daꞈ caꞈ. A meh te ve naˍ, shu k'o pawˍ chaw awˬ paˆ k'o peuˬ e peuˬ ngaˬ teˇ lawˬ chehˇ ve naˉ le. Ngaˬ k'o maˇ peuˬ sheˍ ve naˉ, ngaˬ teˇ lawˬ ve, awˬ lawn k'o liꞈ bvuhꞈ ve maˇ peuˬ k'o, awˬ kaˍ teˇ yaꞈ loꞈ e maˇ hpehꞈ ve le, hpaˇ paˍ teˍ baꞈ k'oˆ ve le, oˇ ve hkaˆ hkaˆ ve yaꞈ loꞈ e maˇ hpehꞈ ve le, sheh k'oˆ loꞈ sheh ve oˇ ve oˇ hk'e ve yaꞈ loꞈ e maˇ hpehꞈ htaꞈ pa taw, hk'e k'o shu k'o ngaˬ teˇ lawˬ ve le. Yawˇ hui dawˇ ve chi ngaˬ kaꞈ caˍ paˍ chaw meh ve le, awˬ lawn k'o ngaˬ kaꞈ chi ve hk'e te pehꞈ hk'e te pehꞈ leh le, hk'e te te leh, maˇ tawˆ ve naˉ le, k'oˍ kaꞈ k'oˍ kaꞈ laˬ ve kaꞈ le, shu maˇ tawˆ ve htaꞈ pa taw. Hk'e k'o caˍ paˍ chaw, caˍ paˍ chaw k'o caˍ paˍ chaw meh ve naˉ, ngaˬ kaꞈ ngaˬ caˍ paˍ chaw maˇ heˆ-oˬ tehꞈ tehꞈ k'o le. Yawˇ hui teˇ caˍ paˍ chaw naˉ le, 14 g'aˇ ve awˬ hk'aw lo chi caˍ paˍ chaw chaw 13 g'aˇ. Ngaˬ chi caˍ paˍ chaw maˇ heˆ ve chi ngaˬ teˇ g'aˇ k'oˆ maˇ le. Hk'e k'o awˬ leh meuˇ teˇ g'aˇ g'a shuˍ ve liꞈ shuˍ ve kaꞈ, mvuh ve kaꞈ awˬ leh meuˇ teˇ g'aˇ yoˬ. Le liꞈ bvuhꞈ ve tawˇ k'o caˍ paˍ chaw maˇ g'a le, awˬ leh meuˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve le. Yaꞈ hk'aˇ oˇ ve hkaˆ ve le, hkaˆ ve teˇ k'o, naˍ baꞈ teˇ g'aˇ ve mehˍ hkaˆ hpawˇ teˇ k'o le, caˍ paˍ chaw chi hkaˆ ve teˇ g'aˇ maˇ cheuˬ law. Liꞈ bvuhꞈ teˇ g'aˇ teˇ k'o cheuˬ jaˇ, liꞈ bvuhꞈ teˇ g'aˇ maˇ g'a, yawˇ ve liꞈ leh yawˇ yaˇ nehˬ htaˇ kaꞈ hiˇ a ve leh. Hk'e k'o hkaˆ ve chaw ngaˬ maˇ g'a law le. Ngaˬ k'oˆ va e law hkaˆ ve teˇ k'o, hkaˆ ve chaw ngaˬ cheuˬ jaˇ leh ngaˬ kaꞈ ngaˬ yehˇ chehˇ a ve, ngaˬ yehˇ chehˇ a ve le le, kanˉ te kawꞈ k'awꞈ te te nyi ngaˬ g'awˆ chehˇ a ve leh, yawˇ hui chaw maˇ g'a g'awˆ leh le. Yawˇ hui k'o yaꞈ nyi ca hk'e ceh g'a g'awˆ ve leh, kanˉ te kawꞈ yawˇ hui maˇ g'a g'awˆ leh, awˬ baiˉ maˇ cawˬ k'o maˇ g'awˆ tcuh lo caˍ paˍ chaw peuˬ le. Hk'e k'o ngaˬ pawꞈ awˬ baiˉ cawˬ leh awˬ baiˉ chi 10 mehˆ hkuˇ oˉ k'oˍ le awˬ taˆ e ve k'o kaꞈ, maˇ g'awˆ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw 10 mehˆ awˬ hawˉ awˬ yaꞈ la ve ceh g'awˆ hpehꞈ ve htaꞈ k'o na, 10 mehˆ awˬ hawˉ awˬ yaꞈ la ve chi chaw leh oˇ kaꞈ ve 10 mehˆ hkuˇ taˆ e ve chaw, hkaˆ tuˬ ve chaw hk'a shuˍ leh le. Hk'e ve ngaˬ hk'a sha sha suhˍ suhˍ ve naˉ hkaˆ hpawˇ teˇ k'o, hkaˆ hpawˇ teˇ k'o naˍ baꞈ teˇ g'a ve le. Hkaˆ ve chaw pawˆ pawˆ k'ai ve chaw pawˆ pawˆ cawˬ ve chaw pawˆ pawˆ kanˉ te ve chi ve chaw, awˬ ve laˇ caˆ ve k'o maˇ, awˬ ve laˇ chaw 8 naˇ htiˇ, 8 naˇ htiˇ caˆ k'o maˇ 8 naˇ htiˇ le. 8 naˇ htiˇ awˬ hk'oˆ taˆ e k'o maˇ hpehꞈ le. 8 naˇ htiˇ awˬ hawˉ chi ve chaw hpehꞈ ve le. A lawˉ peuˬ htaˇ k'o, hku a k'oˆ le, saˍ laˍ k'oˆ teˇ pawˆ te maˍ laˇ suh le. Saˍ laˍ te maˍ laˇ ve chaw saˍ laˍ chaw awˬ mawꞈ 5 naˇ htiˇ leh, 5 naˇ htiˇ leh 80 viˆ hk'e yehˇ k'oˆ maˇ le. Hk'e te leh, ngaˬ paˉ gaˬ leh ngaˬ chaw 3 naˇ htiˇ leh 80 viˆ ceh yehˇ k'oˆ maˇ. Saˍ laˍ k'oˆ le, saˍ laˍ k'oˆ le, ngaˬ awˬ meh k'oˍ le, ngaˬ awˬ meh shu yuˆ meh leh le yuˆ. Ngaˬ ve awˬ tcuh tsuhˇ le yuˆ le, caˍ paˍ hk'aw k'o yuˆ tawꞈ yuˆ tawꞈ k'oˆ ve. Yuˆ yuˆ yuˆ. Awˬ ve laˇ a tcuhˉ mvuh chaweh te a k'o chi a tcuhˉ mvuh chaweh te tawˆ a k'o chi k'o, a meh te k'o ngaˬ vaiˇ jaˇ leh le. A tcuhˉ mvuh chaweh te, ngaˬ yawˇ aꞈ kehˉ vaiˇ ve htaꞈ pa taw a teˇ hkui oˇ te ve mehˆ hpfuhˇ yaꞈ taw ve yoˬ le. Yawˇ saˍ laˍ te a kaꞈ awˬ ve laˇ ngaˬ hk'e yehˇ maˇ ve yoˬ law. Awˬ tehˬ tehˬ k'o yawˇ chaw maˇ puiˉ ve maˇ heˆ, yawˇ saˍ laˍ k'oˆ kaꞈ yawˇ chaw puiˉ a. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ saˍ laˍ k'oˆ kaꞈ yawˇ mawˇ ve yoˬ ve naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ poˬ yaˇ nehˬ suhˍ ngaˬ poˬ taˆ taˆ mvuh te kaꞈ vaiˇ ve le. Yawˇ poˬ chaw mawˇ leh lawˇ hpfuhˍ k'o leh na e ve naˉ le, taˆ taˆ mvuh kaꞈ ha pawˆ tcuh yaꞈ maˇ hpehꞈ le. Chi pa taw yawˇ awˬ ve laˇ tcuhˉ yehˇ maˇ ve naˉ le. A tcuhˉ k'awꞈ te tawˆ k'o, teˇ k'o ve laˇ vaiˇ jaˇ lo teˇ nuˬ hpaˇ tcuh k'o teˇ, ngaˬ awˬ 8 naˇ hteˇ leh 80 naˇ hteˇ, 8 naˇ hteˇ leh 80 viˉ hk'e ceh yehˇ ve le. Hk'e k'o awˬ kaˍ nu awˬ chawˇ awˬ paˆ caˍ paˍ chaw teˇ k'o, 5 naˇ hteˇ hkoˆ teˇ taˆ ve le, 5 naˇ hteˇ, 6 naˇ hteˇ hk'e hkoˆ taˆ ve le shu yehˇ ve awˬ ve laˇ. Hkaˆ hpawˇ teˇ k'o ngaˬ naˍ baꞈ te g'a ve le. Liꞈ bvuhꞈ hpawˇ teˇ k'o shu hk'awꞈ nawˉ leh a ve le. Naˍ baꞈ te maˇ g'a, 14 g'aˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ 14 g'aˇ hpehꞈ ve le. Liꞈ bvuhꞈ hpawˇ teˇ k'o, yaꞈ hk'aˇ hkaˆ hpawˇ teˇ k'o 14 g'aˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ naˍ baꞈ te hpehꞈ ve le. Ha lehˬ jaˇ mehˍ. Awˬ baiˉ g'a laˇ ve le, awˬ baiˉ. Awˬ baiˉ caˍ paˍ mvuhˇ miˬ kaˇ suh mvuhˇ hkaˆ tuˬ ve awˬ baiˉ g'a laˇ ve le. G'uiˬsha bon htaꞈ kaꞈ maˇ maˇ suhˉ mvuh yoˬ mehˍ le. Liꞈ suhˍ ve awˬ baiˉ kaꞈ mawˬ gaˇ heˆ le, liꞈ suhˍ awˬ baiˉ kaꞈ maˍ laˇ ve le, baˆ g'a laˇ le. Shu mvuhˇ teˇ maˬ maˇ hpehꞈ le. A mvuhˇ oˇ ve te law. A mvuhˇ shu maˇ maˇ mawˬ yehˇ k'ai law le ve, miˉ shaˍ sheˆ hk'e ve le. Caˍ paˍ chaw k'o, a ve naˉ ngaˬ oˇ ve hkaˆ hpawˇ k'o naˍ baꞈ te g'a leh le, iˉ shiˍ nawˬ te laˬ ve le. Nawˬ a mvuhˇ teˇ hkaˆ ve hk'a hk'a taw taw cheuˬ law k'o chi k'o, yawˇ dawˇ ve chi awˬ, ngaˬ chi awˬ caˍ paˍ chaw meh ve le, ngaˬ caˍ paˍ chaw maˇ heˆ le. Ngaˬ caˍ paˍ chaw maˇ heˆ ve saˍ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ pawˇ htoˇ htawˇ nawˬ ve hk'a dehꞈ dehꞈ yoˬ k'o chi k'o, awˬ baˬ ve mvuhˇmiˬ chaw kaꞈ, ngaˬ paw hkaˆ ve paw teˇ yehˇ chehˇ a leh le, paˉ maˇ cawˬ ve. A teˇ caˍ paˍ hk'oˆ kaꞈ hk'a taw taw hk'oˆ puiˉ lo nawˬ meh oˇ chi k'o, teˇ hk'awꞈ hpaˇ teˇ hk'awꞈ hpaˇ teˇ shawˍ kaꞈ oˇ chi k'o, ngaˬ paw hk'a taw taw maˇ k'oˆ puiˉ sheˍ chi beuꞈ hiˇ chehˇ shawˍ k'oˆ piˇ ve le. Caˍ paˍ mvuhˇmiˬ chaw ve awˬ nu le, taꞈ tawˇ hkawˇ taˍ uiˍ ve chi ve chaw shu ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hpehꞈ ve k'oˆ ma le. Tawˇ hkawˇ taˍ uiˍ ve tawˇ hkawˇ le. Neˇ ngaˇ maˇ naꞈ uˉ le caˍ paˍ hk'aw a ciˉ ca k'oˆ puiˉ kaꞈ nawˬ meh cheuˬ jaˇ lo nawˬ meh puiˉ jaˇ lo k'oˆ ve chaw tawˇ hkawˇ taˍ uiˍ ve chaw naˍ baꞈ te hpehꞈ ve k'oˆ ma, yawˇ hk'a chi le taˍ uiˍ puiˉ jaˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ ngaˇ maˇ k'awꞈ g'a k'awꞈ nuˇ nehˬ ve naˉ le hk'e shu taˍ uiˍ laˇ k'o, yawˇ shu taˍ uiˍ laˇ k'o ngaˬ cheuˬ jaˇ ngaˬ puiˉ jaˇ k'oˆ maˇ hpehꞈ mehˍ le. Shu k'awꞈ nuˇ chaꞈ ve le, k'awꞈ nuˇ tawꞈ ve le. Maˇ heˆ sheˍ, ngaˬ hk'a taw taw maˇ puiˉ sheˍ. Ngaˬ ca hpehꞈ giˇ a shawˍ k'oˆ leh hk'e te neˇ g'a k'awꞈ taˍ nehˬ k'oˆ ma, g'a k'awꞈ nuˇ nehˬ k'oˆ ma. Yawˇ hk'aˇ chi awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hpehꞈ le, taˍ uiˍ ve tawˇ hkawˇ chi awˬ tsuhˇ mvuh ve tawˇ hkawˇ chi awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hpehꞈ ve leh, caˍ paˍ chaw kaꞈ a ve le. Awˬ pehˍ pawˆ chaw yawˇ g'a hkehˇ cheuˬ ve, hkaˆ ve hpawˇ yawˇ g'a hkehˇ cheuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ hk'aˇ liꞈ bvuhꞈ teˇ k'o yawˇ g'a maˇ g'a, awˬ leh meuˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ le. Liꞈ bvuhꞈ teˇ k'o hkaˆ ve teˇ naˍ baꞈ te teˇ g'aˇ g'a ve ngaˬ awˬ ve laˇ maˇ yehˇ maˇ leh le. Awˬ hk'e kaꞈ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Chi teˇ hkui teˇ k'o, lawˇ hpehˇ k'awꞈ ci leh k'awꞈ k'oꞈ e shaꞈ le. Ngaˬ chehˇ kuiˬ te leh, chi beuꞈ liꞈ shawˍ kuiˬ leh oˇ ngaˬ chehˇ kuiˬ k'oꞈ e ve chaw lawˇ hpehˇ ci ve le. Awˬ mawˬ teˇ co moˇ 10 naˇ hteˇ hk'e g'a yehˇ k'oˆ ma. Yaꞈ k'aw kaꞈ k'awꞈ juˇ a k'aw mawˬ teˇ co moˇ 30 naˇ hteˇ hk'e g'a yehˇ la ve le. Chaw k'awꞈ kaˉ k'awꞈ cawˬ ve htaꞈ pa taw